E kī, ko te ao, ko te ao e noho nei tātou. He nui nā pārekarekatana o waho i tō mātou kāinga, engari aua pārekareka kei roto i te reo kē, kei roto i te reo Pākehā, te reo e kōrero whānuitia e te motu. Ahakoa nā whānau kei waho e kōrero ana i te reo Māori, engari puta ana i te kēti, i te papakāinga o Te Hurepō, ko te reo Pākehā te reo tuatahi ka rongo. He wero nui tērā ki a mātou, ā, mātou i tipu mai te reo Māori. I haere taku pāpā ki roto o Ahitereiria, i hāua tana tinana e te rākau, ka, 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 ka pakaru katoa tana tinana. Nā tana māmā, nā tana pāpā ia i whakaora, nā ōna tuakana teina, ā, nō, nō muri mai, ka tūtaki i taku māmā, ka puta he uri mā rāua. Engari ka kōrero mai ia ki a mātou, ko tōna whakaorana ko te kāhu, te kākahu, whakaora i a ia ko tōna reo, ko tōna kāinga tipu. Ko te mōhio ki tōna reo Māori, ko te mōhio ki tana taiao, ki tana kāinga i tipu mai ia, hei orana mōna. Ko ēnā te taonga nui ki a mātou e pupuri nei, ko, to, ko te orana ā, mōku, mō aku tamariki, mō aku mokopuna, ko te reo Māori, ko tō, tō rātou kāinga tipu, ko te pupuri i ngā kōrero o tō rātou kāinga tipu, o konei, o Whakatāne, o Tūhoe, o Ngāti Awa, Te Whakatōhea, Te Whānau-a-Apanui, koinei katoa waku iwi o te kāinga nei. Mm.